Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura n wass-akini n 7 meɣres 2023, bien sûr, d ass n ttlata, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi taḥawact isallen, i fi d-newwi déjà awal fell-as, meɛna nezmer ad nehder kter f ayen i d-yellan, ladɣa wid yebɣan ad d-ssiwlen mbeɛd, ad nefteḥ le micro ouvert, ad nefteḥ le Viber, win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yawi ṛṛay-is ɣef wayen d-iḍran ass-akini di terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, principalement. D acu i d-yeḍran ass-akini? Tamezwarut, ass-akini iban-d s wudem unṣib, de façon officielle, belli la JSK tekcem-d ɣur-s Mobilis, d Mobilis i t-id-yennan, d yiwen ucommuniqué, la cellule de communication, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, la cellule de communication Mobilis, i d-yewwin yiwen wulɣu i d-yeqqaren belli tarbaɛt, takebbanit n Mobilis tekcem-d ɣer la JSK, u tekcem-d, donc, tewwi-d, amek i s-qqaren, tewwi 75, donc, les parts sociales neɣ les actions n terbaɛt n la JSK. Donc, diɣenni txebber-d belli d yiwen le cadre supérieur n tkebbanit n Mobilis, d netta ara yeṭṭfen zzmamat uḥerrek neɣ leqdic neɣ la gestion n la JSK, d netta ara yeṭṭfen timsal-akini, wakini d Ɛebdelɛaziz Zerruqi i d-tettwalim akka dakini. C'est un cadre supérieur di Mobilis, d netta i tkellef tkebbanit-ines bac ad ibedd ɣer terbaɛt n la JSK. Donc, voilà le communiqué i d-yeffɣen d wakini, anda d-tenna, tenna-d, donc, takebbanit-akini n Mobilis, ATM Mobilis i s-qqaren, Algérie Télécom n Mobilis, tenna-d, tettxebbir-d tawacult n waddal, neɣ la famille sportive en général, u diɣenni ladɣa imsebɣiyen n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, belli deg wass amenzu n meɣres akini, takebbanit n Mobilis teqqel tesɛa 75 ɣef 100 n les actions n tkebbanit n la JSK, la SSPA JSK. U tenna-d, tkemmel terna, tenna-d, donc, tɛellem-d tanemhalt tamatut n Mobilis belli ɛeyynen Mass Ɛebdelɛaziz Zerruqi, donc, c'est un cadre supérieur di tkebbanit bac ad ibedd ɣer la gestion n terbaɛt n la JSK. D waki i d-tettwalim ɣer tama-w, donc, dakini. Donc, Ɛebdelɛaziz Zerruqi d netta ara ibedden ɣer leqdic n terbaɛt n la JSK. Donc, d wakini i d le fait majeur, yeɛni ayen yeɛnan la gestion n la JSK, niqal yebda lehdur, aṭas n wid icekken, ttcekkiken belli Mobilis ma kanc menha, c'est un sponsor kan, il n'a pas le droit. Iḍelli kan yiwen dakini, mlaleɣ-t-id daki temdint n Tizi Uzzu, yenna-d, ils n'ont pas le droit, axaṭer Mobilis en même temps d nettat i d sponsor la ligue, donc ils n'ont pas le droit ad ṭṭfen takebbanit nniḍen, takebbanit n la JSK. Nniɣ-as xaṭi, ulac, yella lferq gar sponsoring akked, yeɛni, ad tekcem tkebbanit dans le capital d'une autre équipe, d'une autre société, parce que la société la JSK, qqaren-as SSPA JSK, Mobilis diɣenni tina, c'est une SSPA. Mais kul yiwet tezmer ad taɣ les actions n wiyiḍ, u la JSK mer tesɛa aṭas n yedrimen, tezmer imahat, mer teftiḥ la bourse neɣ, tezmer imahat ad taɣ des actions di Mobilis. Voilà, c'est comme ça, les bourses à l'étranger, akkagi i leḥḥunt, d les actions, la vente des actions, c'est des sociétés par action i sent-qqaren, znuzuyent, ttaɣent les actions en fonction n ssumat diɣenni, c'est un marché d'actions. Di timura nniḍen, tettwalim akkit d acu i d-yettilin di les grandes places boursières, les bourses, la bourse de Paris, tin n New York, tin n Washington, tin n Londres, c'est des bourses anda znuzuyen, ttaɣen les actions n tkebbaniyin. Donc, voilà, mazal nekni tella la bourse d'Alger dakini, mi yecba-d Rebbi ur tleḥḥu ara akken iwata, ɣef wayakini ulac lbiɛ u ccra n les actions. Donc, voilà, d waki kan ara wen-id, s ara d-nebdu, bien sûr, tura, nniɣ-awen aṭas i yettcekkiken di temsalt-agi n Mobilis ad d-tekcem. Nekki nniɣ-awen-t-id acḥal d abrid, nniɣ-awen c'est sérieux, axaṭer imi walaɣ kra lɛalamat i d-yeqqaren belli Mobilis c'est sérieux vraiment ad d-tekcem ɣer la JSK. Acuɣef? Axaṭer d'une part yella le CSA yebɣa ad d-tekcem, yebɣa ad as-yeǧǧ les parts sociales bac ad d-tekcem, donc il n'y a pas d'opposition di le domaine-akini. Tis snat, PDG Mobilis iruḥ-d, yeẓra imyuraren plusieurs fois, yencourage-iten, i leɛmer i neẓra les sponsors ttruḥun akka ar trebbuyaɛ. Donc, u diɣen yedda-d d lwali, c'est une autorité. Voilà, gar les éléments i d-ibeggnen belli, effectivement, amek i s-qqaren, Mobilis tetteddu ad d-tekcem ɣer la JSK. U diɣenni, ula d Mobilis tesɛa lfayda deg usenfar-akini, ma tekcem-d la JSK, surtout ma yella la JSK deg useggas-nni i d-iteddun, ad tekcem, ad d-tekki i la Super Ligue africaine, d lɛali-yas, dinna llan idrimen imeqqranen i tezmer ad d-terbeḥ tkebbanit la JSK, u deffir-s ad terbeḥ ula d Mobilis, axaṭer c'est une question de dividende. Tura, bien sûr, aṭas n wid ara iheddren ussan-agi, mebla ccek ad d-uɣalen ad heddren ɣef les dettes, amek ara ttwaxellṣent, wara tent-ixellṣen, amek akkit. Tura tikini, bien sûr, ad s-id-afen tawwurt, xaṭer wid yettalsen idrimen, c'est normal, ilaq ad awin idrimen-nsen, xaṭer déjà akkagi ur neẓri ara ma yella le compte bancaire n la JSK mazal-it yebloki neɣ xaṭi, est-ce que tedébloki facilement, donc, Mobilis, melmi tedébloki, donc, tezmer ad tqabel iɣeblan i d-itteddun. Mais il faut s'attendre, il faut s'attendre, mbeɛd imi yellan iɛekkaren akk i d-yellan am yedda. Voilà, ttwaliɣ Edward Newgate, yenna-d, yesmektay-d les places boursières, le Nasdaq, CAC 40 pour la France, amek i s-qqaren, Wall Street, nekkni nesɛa Wall Street dakini. Yiwet lqahwa dakini, anda znuzuyen devises, neqqar-as Wall Street ɛla kulli ḥal, znuzuyen devises dakini. Donc, tanemmirt-ik, Edward Newgate, dihin ay Top Chat i d-yewwi awal-akini. Donc, c'est ça, tura, bla ccek, yeɛni, ad weqɛent ussan-akini, ad weqɛent, amek i sen-qqaren, ireǧǧamen sya u sya, les étincelles, menna, menna, c'est sûr ad weqɛen, xaṭer llan wid diɣenni ur wwiḍen ara lebɣi-nsen, nwan ma tekcem-d Mobilis, ad sen-ɣren flan, flan, wihina ilaq akka, ilaq akka. Netta, en matière de gestion, surtout imi Mobilis c'est une société nationale, tesɛa des cadres supérieurs, des cadres, Ayen yeɛnan la gestion, c'est pas la peine akk ad ḍemɛen kra n wudmawen akken i yebɣan ad d-ruḥen ad gérin la JSK. D acu ara gérin la JSK? Sɛan des cadres supérieurs ttgérin i ddewla, yellan sɛan les compétences nécessaires i wayagi. D acu i yuɛren bac ad gérin yiwet tkebbanit akka am tin n la JSK? Donc, llan wid iḍemɛen, meɛna ulac d acu i zemren ad ḍemɛen. Takebbanit n Mobilis d takebbanit sérieuse. Donc, ad ifak akkit le bricolage-nni, le gestionnaire iruḥ-d iḍelli, ur yesɛa peut-être la diplôme la walu, ad yuɣal d imḍebber di terbaɛt n la JSK. Tura, les règles vont changer. Di la JSK, bla ccek, bac yiwen ad yeṭṭef un poste de gestion, ilaq ad yesɛu les références nécessaires de winnat en matière de gestion, en matière de compétences, ilaq yiwen ad yesɛu d acu, mačči s ukellex kan. Donc, llan wid, vraiment, ils vont être déçus ass-akini, imi slan akkagi Zerruqi Ɛebdelɛaziz, d netta ara yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK, neḍmeɛ kan ur s-xeddmen ara iɛekkiren sur le terrain. Meɛna, les supporters n la JSK, di lfayda-nsen, ad bedden yid-s. C'est un jeune homme. Il paraît l'origine-ines n la région, donc mmi-s tmurt, mmi-s Lezzayer, mmi-s tmurt n Leqbayel. Donc, il faut l'aider. Kul yiwen ad yexdem, ad as-isahel kan tilufa. Axaṭer ayen yeɛnan la gestion tura, d Mobilis kan, d ayen yeɛnan ayen ay décide netta, bien sûr, avec les conseils n Mobilis. Mobilis tesɛa les avocats-ines, tesɛa les juristes-ines, sɛan kullec, isi zemren ad tebɛen timsal. Donc, voilà, tura nniɣ-awen, ṭṭlabat, aṭas n wid yeṭṭalaben, yeqqaren ilaq ad uɣalent ṭṭlabat ɣer imawlan-nsen. Bien sûr, ayakini ad d-yili, mi diɣenni, mebla ccek, imi ahat ad d-yili lemḥasba. Imi ahat ad d-yili lemḥasba, puisque, amek i s-qqaren, l'audit yettwaxdem. L'audit-nni yessufeɣ-d kra n leḥwayeǧ, imi ahat yessawḍen la direction iɛeddan, la direction Yazid Yarican, yeffeɣ-itt leɛqel, neɣ amek ara d-nini, imi twala d acu akkit yeḍran, donc l'audit-nni, imi twala l'audit-nni, akken teẓram, ur d-yelli ara ucetki ɣef ayen ixuṣṣen. Balak Mobilis tura, nettat ad tdeqqeq timsal ɣef l'audit. Bla ccek, d ass-is ad d-yaweḍ fell-as. Mais en attendant, bien sûr, c'est le compte bloqué, amek ara s-gérer Mobilis, neḍmeɛ rapidement ad d-texdem ttawilat, tesɛa ttawilat Mobilis, bac ad tqabel timsal akini. D acu nniḍen i nezmer ad t-id-nini, imi ahat, dans un deuxième temps, tura imi nomin Mass Zerruqi Ɛebdelɛaziz, gestionnaire n la JSK, akka t-id-nnan dakini, nnan-t-id, للإشراف على السير الحسن للفريق. إطار سامي، donc, سمانة تم تعيين السيد عبد العزيز الزروقي إطار سامي بشركة للإشراف على السير الحسن للفريق. C'est-à-dire, ɛeyynen-t pour superviser la bonne conduite du club, de l'équipe, neɣ du club. Donc, d waki i la mission-ines, il va superviser, lmeɛna-s am wakken-nni d aselway, ad yuɣal d aselway, sans le nommer d aselway, axaṭer ilaq ad yili ayakini di le conseil d'administration, le conseil d'administration, puisque win yellan ad iruḥ, donc ilaq un nouveau conseil d'administration. Bac ad yili un nouveau conseil d'administration, ilaq ad nejmaɛen les actionnaires. Donc, gar-aneɣ kra n wussan, mebla ccek, ad d-ɣren i unejmuɛ les actionnaires. Umbeɛd, imi ara d-awḍen, en fonction du quorum, xas akken le quorum, il est garanti, xaṭer Mobilis tura tesɛa 75% n les actions. Donc, ma truḥ-d weḥd-s, tennejmaɛ weḥd-s, tezmer ad d-décidi d acu ara d-décidi ɣef wayen i d-iteddun. Donc, mbeɛd imi ara d-ruḥen, ad d-xeyyren un conseil d'administration, xas yeɛni c'est formel, d Mobilis ara d-ixeyyren ismawen, d wid tebɣa ad texdem, tezmer ad d-tessiki des actionnaires nniḍen, akken tezmer ur ten-id-tessiki ara. Le CSA diɣenni, le représentant du CSA, ur neẓri ara ma t-id-tessiki neɣ xaṭi, Ayt Mulud Ǧaɛfer, est-ce que t-id-tessiki neɣ xaṭi? Donc, Mobilis d netta ara yeddisidin ɣef temsalt-agi mi ara nnejmaɛen les actionnaires. L'essentiel, les actionnaires, ils vont valider à la majorité de le vote. D le vote ara yeḍrun, umbeɛd dinna à la majorité d-yeffeɣ un conseil d'administration. Ilaq kan ad teẓrem belli un conseil d'administration, l'Assemblée générale des actionnaires, tezmer ad d-tawi une compétence berra akk n la JSK, hein. Yeɛni mačči kan f la JSK, même tikubbaniyin nniḍen. Le conseil d'administration tezmer ad d-tawi une compétence xas ur ttekki ara i la JSK, xas anda yebɣu yili. Mais walan c'est une compétence yezmer ad yexdem, ad d-yawi ayen lɛali i la JSK, zemren ad s-proposer, ad s-inin ya ad d-tekkiḍ i le conseil d'administration, ad tessemjuɛeḍ abrid i ccher, finalement, mais ad d-yettak tamuɣli-ines isi la JSK ad tettaẓ ar zdat. Donc, yezmer Mobilis ad tɣer des compétences anda bɣunt tilint bac ad d-kkint di le conseil d'administration. D acu kan, awal amezwaru ad d-ittuɣal ar Mobilis, axaṭer d nutni yesɛan la majorité. Voilà amek ara ddunt temsal, gar-aneɣ kra n wussan ad yeḍru, ad d-teḍru normalement une assemblée générale des actionnaires. Isi ad d-xeyyren un nouveau conseil d'administration. Mbeɛd le conseil d'administration ad d-ixeyyer aselway neɣ un président, bla ccek ad yili d win ara d-txeyyer Mobilis. Voilà, llan aṭas, nniɣ-awen, n wudmawen i yebɣan ad d-uqmen, llan wid même i d-ismeɛnen akka, bɣan ad asen-inin ya i leɛnaya-k, ya i leɛnaya-k, teṭṭfeḍ JSK. Donc, finalement, ur sen-ɣran ara. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, takini i leɛnaya-k. Taki leɛnaya-k, ttmektayeɣ. Ttmektayeɣ tiqsiḍin n zik. Yiwen akkenni, yiwen akkenni, ur ssineɣ ara taṛumit, ɛla kulli ḥal. D acu mi ara yaweḍ, yiwen ttqadareɣ-t, ad t-irḥem Ṛebbi, ɛla kulli ḥal, aṭas uya. Donc, iḥekku-d tiqsiḍin, mi ara iruḥ, ad iruḥ ar Fransa neɣ mi ara yaweḍ, iḥekku-yaɣ-id, yenna-d, nekki mi ara awḍeɣ dinna ɣer l'aéroport, donc à la douane, yenna-d ad awḍeɣ kan, ad d-tini tmeṭṭut-nni ixeddmen dinna i la douane, lɛeslama-k, lɛeslama-k a sidi flan. Voilà. Donc, llan kra ttrajun ad asen-inin, iyyaw i leɛnaya-k ad teṭṭfeḍ la JSK, netta dɣa, finalement, tura, c'est des choses sérieuses ara d-yilin di la JSK. Donc, d waki le communiqué, ma tebɣam ad t-id-teɣrem, voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Voilà, nettkemmil tura ad nuɣal ɣer le thème wis sin, le thème wis sin, bien sûr, d le match nul i d-tewwi la JSK dihin di Qsenṭina. Donc, xedmen ulac ar ulac, ɛla ḥsab issan-nni i d-yewwḍen, ur walaɣ ara le match ɛla kulli ḥal, mais issan-nni i d-yeffɣen, aṭas n wid i d-yemmuten deg yimfaragen, l'arbitre principal, donc, wten-d deg-s, nnan-ak, yekkes-as i la JSK, iḥeṛṛem la JSK, au moins deux penalties, deux penalties, neɣ asen yiwen. Mais lḥaqiqa, deux penalties i yekkes i terbaɛt n la JSK, tigi ad d-terbeḥ. Donc, tura tamsalt n les arbitres akini, ur tettfak ara f uqerruy n la JSK. Ilaq tura la direction, la nouvelle direction ara Staline, ilaq ad tissin ad tewwet ɣef ṭṭabla, bac akkenni ad ttqadaren la JSK. D takini i d tarbaɛt i yuraren ass-akini, donc, dihina, di Qsenṭina, akken teẓram, yuɣal-d Uqasi, Uqasi yuɣal-d, donc, yuɣal-d Uqasi, u d ayen i d-yefkan udem lɛali i la JSK. Ma d Suyad, malheureusement, yeblisi dihina, ncallah kan mačči d ayen yuɛren, bac akkenni ad yuɣal s lɛejlan ad ikemmel leqdic-is di la JSK, teḥwaǧ-it surtout ussan akini. Voilà, donc, Uqasi, akka tettwalim dakini la photo d-yeffɣen fell-as, dakin xedmen-as-id un montage ɛla kulli ḥal. Uqasi i d-yuqqlen Yuba Uqasi. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, l'équipe, donc, takini d l'équipe réserve, l'équipe réserve, bien sûr, ass-akini tuqem, tqualifié à les quarts de finale grâce aux tirs au but. Les tirs au but, i si terbeḥ les huitièmes de finale. Donc, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen, nnan-ak, ifuk kan le match, ifuk kan le match, ruḥen ar les tirs au but, alors qu'ilaq ad rnun le temps, ad rnun lweqt nniḍen, c'est-à-dire waḥed 30 minutes, meɛna ur tent-rnan ara. Mais l'essentiel, tqualifié l'équipe réserve, donc 3 buts, 3 tirs au but à 2, zdat n la JS Saoura. Voilà. Donc, ad sen-nini mebruk ula d kunwi, aql-aken deg ubrid lɛali, kemmlet kan akkagi. Tura, d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ, bien sûr, le prochain match, le match contre Vita Club. Vita Club ara d-yilin ass n 11 akini, ass n 11, d acu d 11, d ass n ssebt, ass n 11, ass n 11 meɣres akini, deg unnar n 5 juillet, anda la JSK ad turar la Ligue des Champions, nettat akked Vita Club. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini, le micro ouvert, est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad neɣleq timacinin, ad neḥbes timacinin, ad nwet ad nɛeddi. L'essentiel wwiɣ-awen-t-id, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ass-agi ilaq ad nuɣal ɣef 9 akken nwulef. Donc, il fallait que ad xedmeɣ le direct akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, mulac ad nwet ad nɛeddi. Saɛid, Saɛid. Ala ɛeslama a Saɛid. Bonsoir, Dda Muḥemmed Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va bien, alhamdoulilah. Surtout ça y est, bien, très bien. Ministre de la Mobilis, tout ça, oui, officiellement déclaré. Oui, c'est officiel. Ulac akellex tura akkagi, voilà. Nekni dagi Bni Wertilan, Bni Ibrahim, akkit nefreḥ, akkit nefreḥ mliḥ, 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 mliḥ. Wallah. Très, très, très content. Eh ben, c'est très bien. Eh ben, c'est très bien. Akka, ça va barrer la route pour widak-nni i yebɣan akkenni ad d-asen i lmakla, ad ččen. Wallah, twalaḍ. Ḥeqq Rebbi ad d-ffɣen kra n wudmawen. Ḥeqq Rebbi a Saɛid, ar walaɣ kra n wudmawen akkenni ara ɛewwleɣ ad d-mɛuqeɣ. Mɛuqeɣ. Uma d nekk. Ugin ad serrḥen. Ugin ad serrḥen. Ilaq ad ččen, ad ččen, ma kanc. Ur ẓrin ara belli tbeddel. Voilà. Nniɣ-ak, dayi les supporters, dayi n Bni Wertilan, Bni Ibrahim, dayi. Uma nihni ur bɣin ara kra les personnes akken ur bɣin ara. Nnan-d lukan ad ṭṭfen kra les personnes, ad neṭṭixer akk JSK ur ten-nessupporti ara. Eh, bien sûr, bien sûr, il y a de quoi. Voilà. Il y a de quoi. Alors, lḥemdullah, ya Rebbi, lḥemdullah, imi le cadre supérieur-nsen i d-ɛeyynen dinna. Oui, oui, absolument. Voilà, ça nous fait plaisir. Pour un autre match nul, Constantine, match nul 1-1, 0-0 plutôt, 0-0. Bien, c'est un point i d-iwin lɛali, bien. Oui. U ncallah ad kemmlen akka-yini, c'est-à-dire ma yella iwɛer lmatch, l'équipe tewɛer, ad xedmen match nul. Oui. Ma yella teshel cwiya, ad tt-rebḥen à l'extérieur. Absolument. Voilà. Absolument. Balak Tizi Uzzu ilaq ad rebḥen akk les matchs-nsen, ncallah ad ṣubin, ncallah, ncallah ya Rebbi ad ṣubin. Ncallah ad ṣubin, absolument. Avec la qualification, normalement, tura mi xellṣen 9500 dollars-nni, l'amende-nni, mi tt-xellṣen tura, normalement, ils seront qualifiés, oui, incessamment, en principe. Oui. Voilà. Ad d-fken afud mliḥ, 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 ncallah. Ncallah. Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, balak ad taḍsaḍ cwiya. Ruḥ. Balak ad taḍsaḍ cwiya. Ah, ḥemmleɣ ad ḍseɣ, mada biya. Les attaquants n JSK. Ilaq ad sen-dewwren lemleḥ. Wallah. Bac ad sen-tekkes tiṭ, d tiṭ fell-asen. Ah oui, s lemleḥ ara tt-kksen. Akka i xeddmen, ma la tecfiḍ, ma tecfiḍ, zik akka i xeddmen ar tura, les bébés, ma ad d-ikcem akka yiwen d aberrani ɣer uxxam, ad yaɣ s tiṭ aqcic-nni, aṭuṭuḥ-nni, abébé-nni. Oui, oui. Ad taf ṭul n yiḍ i tettru, deg wass deg yiḍ i tettru. Oui. Umbeɛd ad ddmen lemleḥ-nni, ad s-dewwren akka cwiya, ad s-dewwren, ad yuɣal d ayen ad yessusem imiren, ad yuɣal ad s-yekkes akk lehlak-nni, ncallah, ncallah. Ah, c'est une bonne idée. Ah, c'est une bonne idée. Ulac d acu i ixeṣren deg-s. Ad tt-seyyin u xlaṣ, ad tteklen ɣef Rebbi. Pourquoi pas? Voilà, ad d-awin, voilà, nini n wagasen, ad d-awin kra n ccix kan, kan sen-idewwer lemleḥ, ncallah ad uɣalen ad ttbarkin les buts. Voilà. Wala, ncallah, pourquoi pas? Voilà. Ad d-iniɣ ɣer tiṭ fell-asen, tiṭ, tiṭ, leḥsed. Tiṭ, leḥsed, lhedra, aṭas, aṭas, aṭas lhedra, aṭas lhedra fell-asen. Voilà. Oui, oui. Voilà. Alors, ma ara sen-dewwer mliḥ-agi, ad iṭṭir akk les mauvaises habitudes-nni, yakk ad iḍegger akk, xlaṣ, dayen. Absolument. D ṣṣeḥ. Bi'idnillah, bi'idnillah, ncallah. Ncallah, ncallah. Alors, ma la teẓriḍ amek ad n-tkontaktiḍ au moins yiwen ujwar kan, ɣas in-asen. La nsiyi. Voilà. Asen-nini, voilà. Balak ad ɣ-id-slen. Voilà. Ma slan-aɣ-id, ad syin akkagi. Neɣ ad ruḥen ar dihin, voilà, ar siège la JSK, ad d-awin ciṭuḥ lemleḥ, ad t-wten ar tewwurt-nni akkagi, ad yekkes fell-as tiṭ. Neɣ xaṭi. Voilà, ad yekkes nneḥs-nni yakk. Ad smiren akka lemleḥ zdat tewwurt, u xlaṣ. Pourquoi pas, hein? Voilà, akka. Zik d nniya, zik d nniya i yesserbaḥen. Ma tesɛuḍ nniya akkagi, ad s-tiniḍ ad nekkes lejnun, ad nekkes ayennat, xeddmen akkagi, ttɛezzimen. Akken qqaren, ttɛezzimen, voilà. Pourquoi pas? Neɣ mebruk, ma tkalifya l'équipe n la réserve, mi kalifyin, oui, mi rebḥen, c'est un plaisir, voilà. Absolument. Ṭṭfen la relève ɣef iman-nsen, voilà, puisque Mobilis, ncallah, ad sen-tefk la chance, les jeunes qui la réserve-nni, fahmeḍ? Oui. Ad sen-tefk la réserve, ad uɣalen am zik, bac ad d-awin si berra, ad d-awin kan yiwen neɣ sin les meilleurs joueurs. Absolument. La réserve akk d arraw n JSK. Akka ad tt-id-ssalin, ncallah. Voilà. Ncallah. Eh ben, tanemmirt. Ncallah, le match-agi, le Vita Club, ncallah ad rebḥen. Oui. Ilaq ad rebḥen. Ncallah. Ilaq ad rebḥen ma bɣan ad ɛeddin. Ah oui, ilaq ad rebḥen. Voilà. Ncallah ad rebḥen. Tura attan Mobilis, tura ad teṭṭef en main bien. Tura ad sen-tefk iṣurdiyen, ad sen-txelleṣ iṣurdiyen-nsen. Oui. Au dernier centime, wa sen-tefk les primes i ttalasen. Voilà. Absolument. Pour winat-nni, winat-nni, asmi-s, le PDG Mobilis, abrid iɛeddan amek i d-déclarin, s widak i yettalasen, widak i cceɛb-agi n berra, les entrepreneurs, neɣ je sais pas, les hôtels, neɣ ḥaǧa. Nni win yesɛan la facture normale, d ṣṣeḥ, d la facture, ad t-nxelleṣ, y a pas de problème, ma d win ur nesɛi ara, ad nesɛeddi en justice. Voilà. Voilà, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. C'est ça le... Ma win yellan ad yas akin yettalas ɣer la JSK, arwaḥ à la justice. Ah, voilà. Ruḥ à la justice, sken-d, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Akka i qqaren, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Akka i s-yeqqar Sliman Ɛezzam, ad t-yerḥem Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi akk. Ah oui. Awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Voilà. Absolument. Akka, swaswa. Voilà. Espérons ad frunt akk temsal, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad tuɣal, ad d-tennulfu une grande équipe. Ncallah ad frunt akk, ncallah ad frunt akk. Tura, c'est-à-dire, imi d-iwen unat-ayini, asmi-s le monsieur Zerruqi, Abdellah Zerruqi. Abdelaziz Zerruqi. Il est le fils de la région, ncallah. Lǧiha Iwaḍiyen waqila. Armi ẓran belli yezmer i t-id-iwin. Armi ẓran yezmer i lhemm i t-id-iwin. Bien sûr, déjà, bla ccek ad ihedder taqbaylit, c'est bon. Voilà. Yezmer i yiwen ad as-yini di anda. Eh oui, bien sûr. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Saɛid. Akka, Dda Muḥend Saɛid, ad k-iɛan Rebbi la prochaine fois, ncallah. Jmaɛin, saḥa. Aya, beslama, saḥa, beslama. Bye bye, au revoir. Aya, beslama. Tanemmirt i Saɛid i d-yewwin awal. Donc, voilà, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal. Tura tekcem-d tkebbanit Mobilis, ara s-ifken ttawilat. Ass-akini yeffeɣ-d usali diɣenni anda tarbaɛt n Sṭif tetteddu tkebbanit n Sonelgaz ad tbedd ɣur-s, lmeɛna-s ad tekcem i lkapital-ines, akka tekcem Mobilis ɣer lkapital n la JSK. Tura ad bdun lhedra gar snat trebbuyaɛ, gar snat tkebbaniyin, la SSPA n l'Entente n Sṭif akked la SSPA n Sonelgaz, bien sûr, ad hedren bac akkenni ad tekcem tkebbanit ɣer tkebbanit-agi n Sonelgaz ar Sṭif. Nwala diɣen une déclaration, d acu ur tt-nvérifié ara mliḥ ma d ṣṣeḥḥa neɣ xaṭi, d lwali n Wehran, ad yili, c'est pas, c'est au conditionnel, ad yili, yenna-yas Lmuludya n Wehran, s gar taggara n useggas, ad tesɛu takebbanit ara ibedden ɣur-s, u ad tt-inna, ad s-fken takebbanit ara tt-iqablen, donc ara ibedden la gestion-ines, ara s-ifken ttawilat diɣenni bac ad tuɣal c'est une grande équipe. Ad d-nini kan tamezwarut, la JSK tesɛa annar d'une grande importance, donc ur ilaq ara ad teɣli, ilaq ad s-fken ttawilat, donc Mobilis ad s-tefk ttawilat, bac akkenni annar akkenni ad yesɛu lfayda. Tis snat, Sṭif diɣenni tteddun ad as-bnun annar diɣenni ameqqran. Wehran tesɛa annar dihina, xas akkenni diɣen ur tt-id-yettṣiḥ ara, ur tt-id-yettṣiḥ ara, xas bnant, meɛna malheureusement ar tura mazal ur tt-id-yettṣiḥ ara. Donc, voilà, ad tebdu akkagi, tettwalim CRB diɣenni, xas yella unnar n Berraqi, yella unnar n 5 juillet, meɛna ad truḥ akkagi tura, terza ɣer Ɛennaba, anda ara turar, dɣa ad nwalit ar wanda yessaweḍ le score, ma yella ifuk le match neɣ xaṭi. Nettat akk d terbaɛt, normalement tura ad yili qrib ad ifak le match. Ifuk, ifuk ara, mazal, mazal, surfet-iyi dqiqa ad vérifier kan, dqiqa ad vérifier. Ad vérifier ɣer wanda yewweḍ le score. Mazal, mazal. Voilà. Donc, CRB d Lmerrix, terbeḥ CRB yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Lmerrix, attan dqiqa tis 79, mazal ur tfuk ara temlilit, terbeḥ CRB yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Lmerrix. Akken teẓram, CRB attan deg le groupe D. Attan deg umkan wis sin, ma teqqim akka terbeḥ. Ma teqqim akka terbeḥ, attan deg umkan wis sin, c'est-à-dire tetteddu ad tkalifya. La JSK attan deg umkan wis tlata, xas yeɛni tesɛa nombre de points kif kif, am nettat, am Petro Luanda akked Lwidad n Casablanca. Wydad Casablanca tesɛa setta tneqqiḍin, JSK akked Petro Luanda sɛant rebɛa, rebɛa tneqqiḍin. Donc c'est très important bac la JSK ad terbeḥ Petro Luanda dakini, u ad terbeḥ Vita Club dakini. Ma terbeḥ snat temliliyin akini, xas texṣer-d di Lwidad n Casablanca di Lmerruk, ad tɛeddi ar zdat, bien sûr, ad tɛeddi, ad tkalifi. Voilà d acu i d-nḥawec ass-agi, isallen n wass-agi-ni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen a wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad nemlil i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.